N pode kumesa? Ou sta spera? N pode kumesa? Ha? Dari Kori no, tranquilo. Sta fixe. Un conversa nos contra. Ora viva pessoal, ora viva. Nhos ser bem-vindo na nha canal. A minha nome é Nilton Levy e hoje n tem um convidado especial, DJ Kelvin. É si? É esse, é. Como que está? Está dele, está dele, tá bom. Isso é fixe. Bu ben lá de início, diretamente para Cabo Verde, é assim? Diretamente para a terra, sim. Modi ki bu dexa França? Deixa frio. Está frio? Ali está mais calor, está mais. E bu ben, e bu ben para Cabo Verde promover o trabalho? Sim, bem mais para promover trabalho. Férias? Férias mais pouco, mais para trabalho. Agora, quem é que é DJ Kelvin? Ah, DJ Kelvin é, é DJ oficial da POR, é um, um alguém simples, humilde, que gosta de ouvir música, que tenta sempre fazer melhor na música. Coisas que nunca tive, assim, tenta dar chance para aqueles que eles podem chegar lá também, para eles que está sempre está falar, ah, que conseguir chegar lá. Onde quem vai sempre pode dar uma oportunidade, sim, tá chega, tá falando. Vários putos na minha zona tá tenta ser sempre, eles gostam sempre de que as coisas de DJ, música, assim, mas eles cada tem a chance de chegar de um DJ famoso, deixa assim, ah, pode bem tocar, assim, tá, tá tenta sempre dar uma oportunidade para eles mostrar esse trabalho. E falando no início, quando que começa essa atividade de DJ, você lembra? Começa desde puto sempre eu gosto de coisas com luz, botão, coisas mais assim. Depois, mais aí na 2013, minha mãe tinha feito um uma festa de fim de ano, assim, depois faltava DJ, como a minha era mais atrevido. E aí começamos a bailar, um pôs som, depois o feedback foi positivo, depois eu falei, eu falei, eu agora sim tem que estar bem naquela. Depois começa a fazer mix, põe na net, tem que vai chega alguns organizadores, alguns amigos começam a falar de mim, assim, tem que chegar na naqueles promotores e começa a tocar assim, Yeah. um beijo bem. E quando que decide falar, em vez de fazer mix, fazer produção, o povo canta também, o põe voz no meio? Foi logo no início ou depois? Não, depois, depois, que ela foi mais... Não fazer beats, um olha uma, uma tipo, uma, certas batidas tinha, tinha que ter tipo um voz, que só uma batida yeah. que, que te chegava. Por isso eu falei, é melhor me fazer uma batida, mas tem que ter sempre um voz para ficar aquele foco, aquele mensagem naquela música, senão era muito, é muito simples. Se me fazer uma batida, alguém pode curtir, mas cada fica gravado sempre põe tipo um voz ou um, um cena nele. Ah, ok. E na, na 2017 você lança o EP, Grateful, acho que é assim que tá Yeah, sim. Nunca sei. Esse, esse. Fala de, desse EP. Aquele EP lá foi, foi tipo um obrigado para tudo que que apoiava mim sempre desde o início. Tipo, lá, como muitos, muitos gostavam de minhas batidas, assim. Yeah. Depois decidi fazer um... Aquele EP, foi 10 sons. Normalmente era EP era para ser 5, mas foi, para mim foi 10. Depois uhum. lança aqueles 10 para aqueles again, para, para DJs, para partidas, assim. E foi bem aceito para, no mundo de DJ? Tudo? Yeah, foi, foi. Tem lá... Mas que quem pode falar, mas tipo foi hit naquele mixtape lá, foi aquele som que faz videoclipe que chama Revolta. A Revolta, yeah. Foi, foi o único clipe que faz. Uh, coisa que passa naquela música lá, que mensagem que você transmite naquela música lá? Que, naquele, naquele som lá, a mensagem que me passa é tipo... Para morrer, minha filha bem nasce, me tive uma filha, depois me para. Depois, se me para, depois há uma desequilíbrio no mundo de música, percebe? No mundo de música, porque pode parar. Yeah. De, teve aquele break, depois que foi mais que a mensagem para dizer, para falar tipo, mas não sei lá ainda, mas não sei lá, mas não sabia mais. Ou não. Cada vez mais, tenta bem mais bruto. Ou não, para dar um impacto mais show. Exa exatamente. E recentemente tipo, lança um lema, além de música, né? Foi vida, que você quer pôr na boca mundo, um projeto também, talvez, que você leva para frente. Fala desse, desse conceito de foi vida. Foi vida, foi vida é tipo... É uma parte de minha vida, de mim, é, tipo, foi muito... Como quem está falando, certos covers foi rejeitado, nunca foi aceito, certos... Tive certos breaks na vida. Aquela mensagem lá é tipo para que alguém, para deixar o mundo fala, mas fazer de boa sempre. Um dia vou estar vendo se quer resposta. Yeah. E foi mais, e aquela mensagem é mais que lá. Vou fazer de boa com joio para ninguém. Se manda falar nação, fazer de boa com joio para ninguém. E falando nisso, o que você toda a dinâmica de, de música, sobretudo na camadas Cabo Verde e também no mundo, como que você toda essa dinâmica, essa aceitação, como que você percebe? Di kel son la? Não, di, no geral, produções ki bu ta obi, modi ki bu sa ta odja criações ki ta ten? Música cada é tipo uma indústria, cada vez tem inova mais, tem vários estilos, vários, vários jeitos. Gosto de mundo de música está é que assim era antes. Antes era mais qualidade, gosto de doia mais, como quem tá falou, tem mais e produtos de gosto é que assim antes. Antes era mais tipo para estar no mercado. Yeah. Antes para estava no mercado era mais difícil, mas gosto de tu alguém pode pode fazer um hit agora, boa, já está na top, está subir na top mais fácil que antigamente. Antigamente era mais complicado. Yeah. Bu ta acompanha também de, e Apollo G, né? Yeah. Um artista de referência no mundo de, de rap também. E como é que você está a ser essa, essa experiência de você tá partilhar palco com ele, você tá fazer tudo isso? Para ser sincero, é espetacular. É Yeah. uma coisa diferente. Está subindo na palco junto com ele, aprende várias coisas com ele. Com o Yannick Monteiro também, o I Am Designs. Yeah. Com o Na OK também, aprende várias coisas todos os dias. Ele está, ele está ensinando eu na música. E depois é um outro mundo. Ele, esse mundo é mais vibração, assim, um gajo te aprende, te admira teu também. E também me é grato teu de estar sempre junto com esse trabalho. Exatamente. E mora que está lá nisso que você vive hoje, mora que é mercado musical para o que você faz lá, é show aberto ou ainda tem muito a explorar? Não, França, França em geral tem muito para explorar ainda, tipo, no comércio cabo-verdiano. Lá eles é mais fechado, contrariamente a Portugal, eles é mais aberto para tudo, raças ainda. Mas França ainda, até começa agora que a Afro até entra lá, até começa. Mas antes ainda não, mas gosto sim, está mais show. Exatamente. E qual que é a referência na música, agora se botou na globalidade, para falar, uma referência que você tem para as produções e para a criação, tem alguns? Algum artista? Alguns nomes, já. Que nunca sabe falar. Mais ou menos. Para amor, a mim tenta sempre que a cópia, fazer sempre de novo. Sem tenta fazer para amor que ele outro faz, que ele outro faz, tenta sempre fazer diferente. Aquela também é fixe, aquela também é fixe. E qual que é o futuro de DJ Kelvin, de ali uns 5 anos, mora que você está, naquele patamar que você está? Não espera, não espera ser longe para pôr jura que esse, tudo que esse que crê começa na música, para para poder fazer, para poder de minha história ter uma ideia para esse também. Para fazer sempre é possível para ir lá, chegar lá. Que nada, tem barreiras, mas não pode ultrapassar. Ou não? Sim. Foi boa vida. Yeah. Esse foi boa vida, é um moral que você terá para pessoas, ouvintes, pessoas que estão ouvindo, ou é uma que falou, uma crítica? Ou... Não, é zero críticas, é tudo positivo, é mesmo moral. Muita alguém gosta de estar já na rua e fala, yo, foi boa vida. Que usa mesmo esse é mais tipo moral, tipo, para ser tipo, se me está a falar um conto novo. Conto novo, foi boa vida. E futuro, tem alguma produção para sair? Tem novos projetos que se saem brevemente. Surpresas espanholas. Ah, não. Tenta bem fazer uma coisa também ali na Cabo Verde. Timor, nós é de ali. Claro. De ali que não tem que tá a mostrar a raiz, mas Tem para ali. que ir bem para volta para a fonte, que assim, faz videoclipe na zona, trabalha com artistas de ali, tudo que lá, né? Tem, certamente tem projetos que o quer bem desenvolver com mais ali. De ali, sim. Vários mesmo. Você tenta fazer um mixtape de Cabo Verde com vários com cantores de ali. Então, além de DJ, você canta, também você produz? Canta mais pouco, é tipo só porque back vocals, ok? Tipo, põe só um, tenta pôr só um voz lá, depois qualquer voz para bem brinca. Mas é mais, mais é tipo DJ produtor. Mas, assim. E na área de produção, quem é artista assim que passa no Bumão? Que trabalha para esse? Apollo G. Depois tem que as duas quem faz o último quest, depois tem Katanga. Tem um, tem vários, mas que os outros ainda até falou que é mais conhecido. Depois tem que esse que essa que gachou conhecido, sim. Mas que é mais grande é Apollo G, Katanga. Tem outros que se manda falar a cabeça já esqueci. Não, aquele é normal. Ainda também tem uma oportunidade pessoal de ter mais vezes DJ Kelvin no programa. Sei que ali na Cabo Verde ou aqui na França, andar a nisso, certamente. Tipo, banhar, pode andar. Claro. Que assim, nós de mundo, a partir dessa uma música. A música te viaja longe. Sempre. Ou não? Você tenta bem longe. Que poucos aqui te significa música? Ah, mi múzika é nha vida. Nha vida. Agora, ten algun kuza ki bu ta kre fala li ki nu ka perguntou? Algun mensaji ki bu kre dexa? É, nhos fika ligadu. Nhos sigi Anilton Levy, nhos fika ligadu y várius surpreza novu pa nhos. Ok pessoal, nha parte da fla nhos, nhos sigi DJ Kelvin, nhos djobe na tudu kuza, na YouTube ta sta la Fai Bu Vida, poi ta txiga ta ben ses Fai Bu Vida TV, né? Yeah. Na Instagram tambe ta txal, nhos manda un mensajen di forsa, nhos ba obi si múzika, nhos obi, quem sabe manhã nhos ta txal na un show. Obrigado. Mundu ta fala ta fala senpri si u faze dretu mariadu Pur isu gosi u ten ki ta faze di bo ka djobe pa ningen.